Hnub no kuv rov qab muab Vajtswv txoj lus ntawm no los txhawb peb zaj dua. Muab txoj lus hais tias Living by Faith, kom muab yus txoj kev ntseeg coj los nrog tuav rawv rau yus nrog yus nyob na yom. Yus yuav tsum nyob rau ntawm txoj kev ntseeg na yom. Living by faith, yuav tsum nyob rau ntawm txoj kev ntseeg yus thiaj li khov. Yog hnub twg koj tsis nyob rau ntawm txoj kev ntseeg ces koj yeej tsis khov lawm thiab, kuv los ib yam, nej thiab peb zoo ib yam nkaus. Yog li ntawd mas peb cov uas, no, Hmoob hais ib lo lus tsis tshua zoo nkauj hais tias peb cov uas ntseeg ntsuj plig na yom, ntseeg ntsuj plig hais lus txawv txawv na. Nej pom los, cov uas tsis nyob rau txoj kev ntseeg na, tsis nyob rau ntawm yam uas nws ntseeg na, yam ntseeg tiag tiag, yam ntseeg nws nyob rau txoj lus os. Cov nws tias, o, Vajtswv hais rau nws li no, hais li no, hais no ces yog nws tsis nyob Vajtswv txoj lus ces heev kawg los 3 xyoos xwb ces nws pawv, tsis muaj dab tsi tag nrho li na. Vim li cas? Vim rau qhov nws tsis nyob txoj lus ne. Yog peb tsis nyob txoj lus ces peb twb tsis nyob rau Tswv Yexus lawm. Peb tsis nyob rau Tswv Yexus ces peb tsis nyob rau tus ntsuj plig lawm. Peb tsis nyob tus ntsuj plig ces peb tsis nyob rau Vajtswv tib yam. Nej pom los? Yog li peb cov Hmoob xyoo 80 uas peb ntseeg ntsuj plig, especially yog kuj ua tsaug rau Vajtswv uas tau pub Xwb Txawj Vaj yog thawj thawj tug Hmoob uas kuv pom tias muaj Vajtswv qhov ncij ntawd. Tab sis los rau tam sim no, tom qab ntawd cov thwj tim los yog cov xib hwb coob kawg, coob heev li, tab sis yog vim li cas zaum no tsis pom tas lawm? Tshuav tsawg tsawg lawm xwb. Yog vim dab tsi? Twb yog vim peb tsis nyob rau txoj kev ntseeg, peb tsis nyob rau txoj lus na. Kom peb paub hais tias tiam tam sim no peb nyob na, kuv yuav muab tham me me ib pliag kuv mam mus Vajtswv txoj lus na. Tiam tam sim no peb nyob yog peb nyob rau ntawm txoj kev ntseeg na, peb nyob rau txoj kev hlub na, peb nyob rau Tswv Yexus na. Tsis hais tias peb yuav nyob rau puag tom chiv keeb na. Kuv hais li no tsis tau tias kuv thuam cov phau Vaj Lug Kub qub, kuv tsis tau thuam. Phau qub phau tshiab muaj nuj nqis ib yam nkaus, tab sis phau qub Tswv Yexus los ua tiav na. Nej pom los? Tswv Yexus tsis tau tias los muab rhuav tshem, tab Tswv Yexus tias nws los ua tiav lawm na. Nws los muab Mauxes txoj kev cai ua tiav lawm. Yog li ntawd tam sim no twb tiav lawm ne, puas muaj neeg mus tau ntuj ceeb tsheej? Ntawm chiv keeb los tom Malakis puas muaj leej twg mus tau? Tsis muaj tug mus tau ntuj ceeb tsheej na. Nej pom los? Yog li ntawd tiam tam sim no peb nyob yog peb nyob ntawm phau tshiab. Phau tshiab yog nyob ntawm Mathais rau tom Tshwm Sim. Koj thiab kuv peb puas nyob rau ntawd mas? Yog peb living by faith ces peb nyob rau ntawd na. Yog peb living by force ces peb tsis nyob. Nco ntsoov na. Yog li ntawd hmo no kuv tuaj kuv thiaj xav qhia rau peb kom peb paub meej hais tias peb nyob rau ruam twg. Ruam thib ib ntawm chiv keeb los rau ntawm Malakis, ruam thib ob ntawm Mathais rau tom Tshwm Sim, peb nyob qhov twg tiag? Ua ntej koj yuav paub tias koj ntseeg Vajtswv npaum li cas, koj tsum paub tias qhov koj nyob tam sim no koj nyob rau qhov twg. Es koj txoj kev ntseeg zoo li cas? Koj cia siab rau dab tsi? Qhov no yog qhov uas peb yuav tau xyuas zoo zoo, es kom peb paub yom. Yog peb tsis saib qhov no zoo zoo ces peb tsis paub os. Tej zaum kuv tham li no mas ib co xav tias, xib hwb Vaj Pov koj hais li ntawd peb cov ntseeg Vajtswv ntev tshaj koj na. Ua xib hwb tau plaub tsib caug xyoo na, es koj tseem paub tshaj peb los? Kuv tsis paub mus ne, tab sis kuv paub Vajtswv txoj lus mas tsis tau hais tias koj ntseeg Vajtswv puag koj niam plab los koj mus tau ntuj ceeb tsheej no. Nco ntsoov, yuav tsum saib Vajtswv txoj lus muaj nuj nqis na. Vajtswv txoj lus tias muaj ib tug tswv muaj ib daim teb, muaj ib lub vaj. Nws ntiav ib tug neeg thaum 8 moos sawv ntxov txog 5 moos tsaus ntuj ib lub nplij liab, nkawd yeej txaus siab yuav lub nplij liab. Tus thib ob nws ntiav thaum 12 teev tav su txog thaum 5 teev tsaus ntuj ib lub nplij liab tib yam nkaus. Tus thib peb nws ntiav thaum 3 teev mus txog 5 teev tsaus ntuj ib lub nplij liab tib yam nkaus. Xav li cas? Yog peb xav na nqaij tawv mas peb tias ua, tsim nyog tus uas ua puag thaum uas 8 moos sawv ntxov mus txog 5 moos tsaus ntuj mas tsum tau peb lub. Ho tus ua thaum 12 moos mus txog 5 moos ces tau ob lub. Ho tus ua 3 moos mus txog 5 moos ntawd mas tus ntawd tau ib lub los yog. Tab sis Vajtswv tsis hais li ntawd na. Koj txawm ntseeg Vajtswv puag hauv koj niam plab los rau tam sim no los koj tsuas tau tib tug ntsuj plig xwb na. Tus nws ntseeg tau plaub tsib xyoos los mus rau tam sim no tib tug ntsuj plig xwb na. Tus nyuam qhuav ntseeg tam sim no los nws yeej tau tib tug ntsuj plig tib yam nkaus. Nej pom los? Es kom peb to taub, peb ua neej tiam no yog peb tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig ces tsis muaj nuj nqis dab tsi rau koj thiab kuv peb na. Leej twg yuav hais li cas los hais li los. Yuav sau tias koj muaj dab tsi Vajtswv muab cov nkij rau koj pes tsawg yam, yuav sau puv nkaus tsheej phau ntawv los tsis muaj qab hau. Yog tsa tes rau mob tsis zoo ntiab dab tsis tawm, ces tsis muaj qab hau dab tsi li. Twb yog li no, nej pom cov doctor kawm tas doctor, PhD, doctorate degree qhia Vajtswv txoj lus na. Kuv hais cov uas tsis tau xwb na, cov dag xwb na. Lawv thej xab nam txog li nqaij tawv mas hais kuj hais tau zoo thiab rau qhov lawv kawm los ne. Tab sis mas hais txog ntawm sab ntsuj plig mas tsis muaj ib los hlo li. Tus ntawd puas mus tau ntuj ceeb tsheej? No. Tus ntawd yeej mus tsis tau ntuj ceeb tsheej lawm. Tus ntawd mus tsis tau ntuj ceeb tsheej yog qhov twg? Lukas tshooj 3 nqe 17 ne. Tus Tswv yog leej twg? Tswv Yexus. Nws tuav rawv nws txab ntxuam, nws ntxuam nws pawg nplej kom cov npluag ya tawm sau mus ib pawg, muab cov tseem nplej sau pov nws lub txhab, cov npluag nws muab sau pov lub cub tawg tsis paub tuag ne. Koj twb tsis ua li Tswv Yexus, koj twb tsis ua Tswv Yexus qhia, koj twb tsis ua Tswv Yexus tej lus nkaw li, koj cas mus tau ntuj ceeb tsheej? Kuv koj nej thiab peb zoo ib yam nkaus. Tus doctor degree qhia Vajtswv txoj lus no na, tus xib hwb no na, nws hais tias rau dej ces tau ib puas tsav yam lawm. Puas tiag mas? Vajtswv txoj lus hais nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 se, rau dej, Yauhas tias kuv yog muab nej kev cai raus dej, tab raus dej los tso txoj kev txhaum kev txhaum tseg xwb no lauj. Tus yog lawv kuv qab los nws muab nej rau rau tus Ntsuj Plig Dawb thiab hluav taws no lauj. Nws muaj hwj chim loj rau kuv, kuv twb tsis tsim nyog nqa nws txhawv khaub khiab no lauj. Yog cas koj twb yog doctor degree koj qhia Vajtswv txoj lus li ntawd, koj puas mus ntuj ceeb tsheej tiag mas? Tam sim no peb xav mus lawm, xav mus ntuj ceeb tsheej lawm, kuv ntseeg tias peb cov ntseeg Vajtswv no peb xav mus ntuj ceeb tsheej, peb tsis xav mus ntuj tawg os. Yog tias nej ntseeg Vajtswv tab sis nej yeej xav mus ntuj tawg no ces qhia li tus xib hwb no hais yog. Kuv yeej tsis muaj lus nug li na, tsis muaj lus toob tib li na. Ho yog tias peb tseem xav tias o, txom nyem npaum no yog peb tuag los peb xav mus ntuj ceeb tsheej ces qhia tus xib hwb no ces dag na. Dag lawm. Vim tias nws qhia tsis yog, nws tsis mus raws Vajtswv txoj lus. Lus Amelikas hais tias nws siv nws qhov theory, ideology qhia xwb na. Nws qhov brainstorm xav li cas ces nws qhia li ntawd xwb na. Nws tsis nyob Vajtswv txoj lus na. Yog koj thiab kuv nej thiab peb tsis nyob Vajtswv txoj lus, peb yeej mus tsis tau ntuj ceeb tsheej zaug na cov kwv tij na. Nej pom los? Twb yog li no, peb cov Hmoob ntseeg Vajtswv txij cov Nplog teb los rau tam sim no, los Nplog teb los rau tam sim no, rau Amelikas teb no peb ntseeg ze 100 xyoo, 78 xyoo, ze 100 xyoo na. Yog vim li cas peb cov Hmoob ho tsis tau los tsis ntseeg Vajtswv kom tag? Cov tsis ntseeg Vajtswv tseem coob tshaj cov ntseeg, yog vim li cas? Why? Because cov xib hwb cuav no ne, peb cov xib hwb twb tsis sib hlub npaum li cov tsis ntseeg Vajtswv na. Nej pom los? Nej pom yog vim li cas? Kuv qhia rau nej yog li no. Koj yog qhab nab CMA, kuv yog qhab nab Baptist, tus tod yog qhab nab Lutheran, tus nrad yog qhab nab uas Assembly of God. Kwv tij kiag, koj tuag, koj tus kwv tij no ib tug neeg tuag, lawv tsis pub koj kov li na, tsis pub koj mus hav tsi na, koj hu nkauj twb tsis tau na. Yog tias nej tseem hu nkauj, nej tseem tuaj muab Vajtswv txoj lus ces tso plhuav rau nej xwb, peb tsis khes li ntag no lauj. Peb puas sib hlub? Peb cov ntseeg Vajtswv puas sib hlub? Tswv Yexus mus ntuj ceeb tsheej nws sam hwm rau koj thiab kuv peb, nws hais li cas? Nws hais tias, kuv yuav mus, nej nyob, nej ib tug tsum hlub ib tug na, ib tug tsum txhawb ib tug lub zog, ib tug tsum pab ib tug tiag tiag hauv lub siab tuaj. Muab txoj kev hlub los hais na, es luag thiaj paub tias nej yog kuv cov thwj tim no na. Peb twb tsis ua li ntawd ne. Koj muaj koj ib pawg ntseeg, koj lub npe txawv kuv lub npe txawv mas, koj tsis pab kuv, kuv tsis pab koj li ntag. Why? Muab qhab nab coj los ua qhov loj li lawm. Kuv hais rau nej na, kuv yog Xwb Vaj Pov. Koj yuav nyob qhab nab twg los ywj, yog koj xav tau kev pab hu rau kuv na, hu rau kuv na. Kuv yeej zoo siab tuaj pab koj, pab dag pab zog, kuv paub dab tsi kuv pab li ntawd na. Koj tsis ntseeg Vajtswv, koj xav kom kuv tuaj txhawb koj zog los kuv yeej tuaj tib yam nkaus, vim peb yog Hmoob na. Koj nyob lub tshawj twg los ywj, koj toob kas kuv, kuv yeej tuaj pab koj na. Yog koj xav kom kuv tuaj thej xab nas, yes, kuv yeej tuaj na, tuaj phiv thi kuv yeej tuaj na. Kuv tsis yuav koj ib kis nyiaj, vim rau qhov kuv paub hais tias Tswv Yexus tsis kom peb yuav nyiaj. Vim rau qhov kuv paub tias Tswv Yexus kom peb sib hlub. Vim rau qhov kuv paub tias Tswv Yexus kom peb txhob sib cais. Nej pom los? Peb txhob sib thuam, peb txhob sib cav sib ceg. Lub tshawj ntawd tsis yog kuv lub, lub tshawj ntawd Vajtswv lub, pawg ntseeg ntawd tsis yog kuv pawg, pawg ntseeg ntawd Vajtswv pawg. Yog vim li cas peb cov Hmoob pheej tias lub tshawj yog kuv lub, pawg ntseeg yog kuv pawg? So what? Kuv yog xib hwb thiab tiag tab sis kuv tsis ua li ntawd na. Pawg ntseeg ntawd yog Vajtswv pawg, tab sis kuv ua tus qhev tu pab yaj xwb. Lub tshawj ntawd Vajtswv lub, yog sawv daws pab kom ua tau Vajtswv num xwb, tsis yog Xwb Vaj Pov li os. Txawm yog peb siv qhov tias yog peb lub no ces peb tsis kam rau leej twg tuaj pe hawm li lawm na. Peb muab peb txoj cai los tias peb mas cov them nyiaj mas peb tsis pub leej twg tuaj, peb nkaus xwb ntag. So what? Qhov no qhov peb mus qeeb, luag cov tsis ntseeg Vajtswv tsis tau luag nrog peb, tsis tau luag nrog peb koom. Nej pom los? Kuv ntsib teeb meem ntau heev. Kuv tsis paub dab tsi tab sis kuv mus thov Vajtswv rau ntev xyoo los muaj ib tug kwv tij nyob xov tawj no, kuv tsis hais npe. Nws mob cancer, lawv hu peb mus pab, mus thov Vajtswv rau cancer zoo lawm. Nws nug tias, hnub thib peb peb mus ces nws twb noj tsis tau mov, peb mus thov Vajtswv tas ces nws cia noj tau mov na, ces lawv hu tuaj kom peb rov qab mus ntxiv. Ces zaum ob peb mus ntxiv, zaum peb ces nws nug na, nws sawv los zaum ces nws hais rau kuv tias, tub, koj nyob pawg ntseeg twg? Ces kuv qhia peb lub tshawj, kuv tsis tau qhia na. Ces kev txawj txawj txeeg qhia kiag, ces nws cia li tsis kam thov Vajtswv na. Nws tias, o, yog lub tshawj ko ces kuv txawm yuav tuag los kuv tsis mus na, nej rov qab mus tsev. Kuv tias yog li cas thiab? Tam sim no kuv los ua xib hwb assistant nyob rau hauv, tsis yog cov qub lawm. Yog koj xav li cas? Yog lub ko ces kuv tsis mus. Nej pom los? Peb ua xib hwb peb xaij xiv xab tab kas, peb ua xib hwb peb muaj, peb siv ntsej, peb siv meej mom, peb ua xib hwb mas peb khav, peb ua xib hwb mas peb hais qhov uas peb nyiam xwb, ces tsis zoo na cov kwv tij na. Qhov tseeb tiag Vajtswv txoj lus, peb yuav tsum hlub cov tsis ntseeg Vajtswv tshaj, mas peb thiaj pab tau lawv thiab, mas lawv thiaj muaj kev cia siab rau peb. Yog peb coj li no ces cov tam sim no Hmoob ntseeg Vajtswv coob heev na. 1940, Hmoob ntseeg Vajtswv xya yim na, xya yim mas ze 20 tus taub hau neeg os. South Korea nyuam qhuav ntseeg xya tus. Nim no lawv nyoog ya nrov vwm saum ntuj, Hmoob muaj dab tsi? Qhov no yog qhov peb yuam kev. Peb tsis mus raws txoj lus ne. Yog peb qhia, peb sib hlub, peb sib pab, txhob sib cais pab cais pawg, peb los independent, peb los unity ua ke ntawm Tswv Yexus lub npe. Wow, tam sim no peb Hmoob zoo heev li os na. Nej puas paub? Yog hnub twg peb los koom ua ke tiag tiag, peb los sib hlub tiag tiag lawm, Vajtswv yuav foom koob hmoov, Hmoob xav tau dab tsi yuav tau qhov ntawd. Tab sis yog zoo niaj hnub niam no mas Hmoob txhob maj mus suav dab tsi hlo li na. Nej pom los? Kuv yuav qhia Vaj Lug Kub thiab kuv qhia yawm yawm rau peb kom peb to taub. Tsis ntev xyoo dhau los no muaj ib qhab nab sib sab laj nyob rau Minnesota, muaj ib tug doctor thiab muaj ib tug professor America. Tus doctor Hmoob no tau hais tias, tus professor America no hais tias, yog nej Hmoob tau laj thab npas mas xyov peb Meskas yuav nyob qhov twg. Txaj muag heev na cov kwv tij. Cov tsis ntseeg Vajtswv los yeej poob ntsej muag, cov ntseeg Vajtswv los yeej poob ntsej muag, vim peb tsis nyob rau Vajtswv tus neev taw. Kuv xav kom hnub no mus, peb living by faith, nyob rau txoj kev ntseeg tiag tiag. Yog peb nyob rau txoj kev ntseeg tiag tiag ces txhua yam zoo rau peb na. Peb txhob xav tias, o, nws no mas ntshe tsis pab, nws no ntshe tsis ua, nws no ntshe tsis yog. No. Kuv hais rau nej tias, txij thaum kuv los ua Vajtswv tes num rau tam sim no, kuv yeej tsis muab qhab nab coj los ua thawj coj ntawm kuv li na. Tus twg thov los kuv yeej mus pab na, tus twg nij los kuv yeej mus pab na. Vim rau qhov kuv nkag siab zoo hais tias Tswv Yexus tsis yog muab qhab nab, tsuas yog qhab nab Tswv Yexus nkaus xwb, tsis muaj lwm qhab nab li lawm. Vajtswv txoj lus tias tsuas muaj tib tug Tswv nkaus xwb, tsis muaj lwm tus hlo li, ntshaw ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag nruab tid no na. Koj puas ntseeg li ntawd? Xwb Vaj Pov ntseeg li ntawd na. Tsis muaj lwm tus Vajtswv li cov kwv tij, tsuas tib tug Vajtswv nkaus xwb. Nej tos me me os, tos me. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, peb leej ntseeg Vajtswv peb sib hlub na. Tsis nyob teb chaws twg peb sib pab, ua ib tug qauv zoo rau cov tsis tau paub Vajtswv, lawv thiaj tau luag nrog peb ntseeg peb tus Vajtswv. Peb tus Vajtswv ntawm no yeej hlub txhua tus tib yam, cov tsis ntseeg Vajtswv los yeej hlub ib yam nkaus. Rau qhov nws txoj lus tias nws pub tshav pub nag, pub huab pub cua rau txhua tus, tus ntseeg thiab tsis ntseeg los nws pub sawv daws tau ib yam nkaus. Yog li no, peb yog cov ntseeg peb tus Tswv ntawm no, peb tsum tsim nyog ua qhov zoo na, txhob cais pab cais pawg. Rau qhov kuv tham no yeej muaj tseeb os. Tsis ntev xyoo dhau los no kuv ib tug kwv kiag tus me nyuam xiam na, peb thov mus muab Vajtswv txoj lus thiab muab txoj nkauj lawv twb tsis kam na. Cov CMA thiab hauv peb zos no ntag ho. Kuv nug kiag ob tug ntawd tias, ob tug ntawd teb kuv tias, o, yog nej mus ces qhov tseeb tshaj plaws, ces yog nej mus ces yog tias nej mus ces ho muab thej xab nam zoo dua peb cov ces peb cov neeg ho yuav kab muab kab vais, ntshai yus cov pej xeem tsam khiav. Qhov no dag xwb na, qhov no tsis yog. Peb teeb tsawg txoj cai rau tshawj mas txhaum tag si na, rau qhov peb yeem ua cai ntau ces yeem kaw peb txoj kev qhia Vajtswv txoj moo zoo xwb os. Nej pom los? Qhov tseeb tiag peb ntseeg tib tug Vajtswv, tib phau Vaj Lug Kub, tib phau nkauj xwb. Tsim nyog peb sib hlub, tsim nyog peb sib pab, tsim nyog peb los ua ib ke. Tshawj nyob tom koj lub tshawj koj nyob kav tsij siv li koj nyiam, lub tshawj kuv nyob siv li kuv nyiam, tab sis thaum peb tawm tuaj ua ke peb yog tib tug xwb thiaj yog na. Nej pom los? Twg twg nim no xav tau kev pab sawv daws mus cuam tes nroo pab li na. Qhov no thiaj yog hum Vajtswv siab na. O, lawv muaj lawv tshawj, lawv tsis nyob peb phau Falixis, tsis nyob peb cov ntaub ntawv tshawj, qhov no txhob tham. Xwb Vaj Pov disagree. Yog yuav kom raws kuv tus policy nyob hauv lub tshawj kuv ua, tsis yog coj los siv rau koj rau peb sawv daws, siv rau pawg ntseeg kuv nyob xwb na. Ua cas muab coj los tham rau nej? Ua cas nej coj los tham rau kuv na? Peb Hmoob yuam kev loj kawg nkaus na cov kwv tij. Hnub no sib hlub na, pawg ntseeg twg los sib pab na. Ib co hais rau kuv tias xib hwb, peb coob coob nej tso peb peb tsis tuag, tab sis nej tsawg tsawg nej tso peb nej tuag, peb yuav tuag twg na? Nej tuag ntag. Kuv hais no hais txog mus ntuj ceeb tsheej lawm. Koj coob coob tab sis mus tsis tau ntuj ceeb tsheej li ne, mus ntuj thawj tas ces tuag mog. Ho kuv tsawg tsawg tab sis kuv mus ntuj ceeb tsheej lawm ces kuv kuj ciaj. Nej pom los? Nej hnub nim no peb cov Hmoob yuam kev tas. Cov ntseeg tseem ua plaub, cov ntseeg tseem nyiam ua phem tshaj cov tsis ntseeg, lawv ua cas tso siab rau nej na? Nej tseem cai qhab nab li ub li no, hnub no tus qhab nab mas peb ncaws kom vau mus na. Cov kwv tij, tsis yuav qhab nab li na. Xyoo lub ob hlis peb hlis tas los lawm, peb mus txog tim Thaib teb, kuv tseem hnov ob tug xib hwb tham rau kuv tias cov kwv tij Thaib, xib hwb Thaib tseem kom peb pab lawv ncaws cov qhab nab kom vau no. Thaum cov qhab nab no cais pab cais pawg, cais phav cais phuaj, cov qhab nab mas ntxim ntxub tshaj plaws, lawv tsis txaus siab li lawm no na. Yog li tam sim no mas peb ncaws qhab nab na, cov qhab nab peb tsis nij li na, peb sawv daws tuaj koom unity tib tug Tswv Yexus xwb na. Independent church. Thaum nyob koj tshawj koj siv koj tus cai, nyob kuv tshawj kuv siv kuv tus cai na. Nyob pem tus tus pem tshawj nws siv tus cai na, koj nyob lub tshawj twg siv lub cai ntawd, tab sis dua xav phob koj pawg ntseeg koj nyob ntawd xwb na. Txhob coj tus cai uas koj nyob ntawm pawg ntseeg no coj mus siv rau lwm pawg na. Thaum koj tawm rau sab nraud lawm, siv tag nrho sawv daws koom tib tug Tswv Yexus xwb na. Los mus unity ua ke, los koom siab ua ke, peb thiaj yeej dab Ntxwg Nyoog na cov kwv tij. Yog koj xav yeej dab Ntxwg Nyoog tiag tiag tau ua koj tus kheej na, pauv koj tus kheej ntag, pauv tus yog xib hwb ntawm koj, yus pauv yus niag xib hwb ntag, hloov siab hloov ntsws ntag, qhia cov ntseeg kom to taub ntag. Peb cov Hmoob feem coob lawv ntseeg xib hwb ne. Yog tus ntseeg tus tseeb ces mus tseeb, yog tus ntseeg tus cuav ces plam li ntag no. Nej pom los? Ntau xyoo dhau los lawm, kuv nyob rau pawg ntseeg Xas Mes thiab, muaj ib nyuag xib hwb, xyov nws puas kawm tau dov tawj tsis tau, nws tuaj hais tias 15 xyoo no 30 xyoo mas Hmoob, me nyuam Hmoob mas yuav tsum hais lus Meskas tag nrho xwb, vim qhov Hmoob tsis muaj company ces ua hauj lwm ces yuav tsum mus Meskas li xwb ces tsum hais lus Meskas xwb tsis hais lus Hmoob lawm. Kuv tsa tes kuv tias, xib hwb, doctor, koj hais li ko tab sis mas es yog lub tshawj ntawd yog tshawj Hmoob tab sis hu nkauj Amelikas ho hu tsis meej pes tsawg thiab. Amelikas tuaj txog Amelikas kuj tsis tshua nkag siab, peb Hmoob cov laus ho tsis paub lus Amelikas thiab, ua no puas mus tau mas? Txawm li cas los nej tsis muaj company na, Hmoob na yuav tsum koom Amelikas xwb mas tsum ua li ntawd xwb. Sawv daws mus li nws hais na. Tsis ntev los muaj ib nyuag xib hwb coj cov nyuag hluas mus tim Thaib, mus short term missionary. Cov Hmoob Thaib hais cas rau? Yog hais dab tsi tseem hais lus Amelikas rau Thaib mas Thaib mam txhais lus Amelikas rau Hmoob ces Hmoob hais cas? Cov Hmoob tid hais cas? Nej pab tsis tau peb, rau yam peb tsis xav kom neeg hnov. Nej twb hais tsis tau, nej ib a a xwb ces nej cia hais rau Thaib, Thaib mam txhais rau peb. Tej ntawd tsis yog Thaib yuav paub tab sis tsis yog peb paub tab sis nej twb pab tsis tau peb, rov qab mus kawm lus Hmoob nej mam tuaj. Txaj muag tshaj plaws. Ntseeg mus poob tab. Ntseeg tib tug yog dev dag xib hwb cuav ntawd na. Los txog mam los hais ces sawv daws mam li los mus vauj mam tsa rau ib tug txiv tsev los qhia ntawv Hmoob tau ib xyoos tawm los ob xyoos ntawd, es cov hluas mam rov qab los kawm dua. Nej pom los? Qhov no yog ib tug qauv uas dag peb cov Hmoob yuam kev na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws na, koj yog Hmoob na, Koj yuav tsum paub koj cov lus Hmoob kom tiav tiav txaus txaus na. Koj mus ua xib hwb koj lus Thaib koj paub, lus Nplog koj paub, lus Suav koj paub, lus Nyab Laj koj paub, lus Khab Mes koj paub, lus Meskas koj paub, lus Fab Kis koj paub mas koj zoo lawm. Ho yog koj mus es koj paub tsis paub lus Hmoob los txog hais lus Meskas, hais lus Hmoob txhav qab txhav kev am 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 am, tab sis mas cov niag tim no cov niag puas thob me thob me, haib tas tas. No, cov kwv tij, yuam kev na. Kuv tus Vaj Pov no na, yog hais tsis tau kuv haiv neeg lus, nws mas i a am xwb ces kuv tsis yuav nws xib hwb os. Nej yuav dab tsi lawm? Tus neeg txuam txoov no yuav pab tsis tau dab tsi na cov kwv tij. Yog tias nws paub lus Hmoob txaus txaus, nws paub lus Meskas txaus txaus, paub lus Fab Kis txaus txaus, zoo mas. Nws tseem nyob rau sab ntsuj plig thiab mas zoo tiag tiag. Kuv tsis qhuas, kuv tsis muab credit rau tus niag neeg uas tsis paub lus Hmoob i a am no na. Nej pom los? Kwv tij Hmoob Thaib los ib yam, Hmoob Nplog los ib yam, Hmoob Nyab Laj los ib yam, Hmoob Suav los ib yam, Hmoob Fab Kis los ib yam, Hmoob Meskas los ib yam. Nej puas paub? Nim no nej mloog kuv tham nej tsis nyiam na, tab sis tsis ua cas rau kuv, tab sis kuv qhia rau nej, nej lub neej Hmoob in danger. Nej lub neej Hmoob in danger, in danger. Nej lub neej Hmoob twb yuav xaus na, nej paub los? Nej tseem khav thiab. Thaum twg yog koj plam koj qhov identity ces koj tag hnub ntawd li na. Txhob qhia qhia dab tsi li lawm, tsis muaj tshuaj dab tsi li lawm. Kuv tsis yog thuam na, qhia nej. Peb cov me tub me nyuam, cov xeeb leej xeeb ntxwv tsis hais lus Hmoob na. Xyov nyob Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, Fab Kis teb, Meskas teb, tau li kuv pom mas yeej tsis hais lus Hmoob na. Cov me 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 me, phob phob phob. Lus Meskas mas tias dev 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 mos mos mos. Cov kwv tij, yuam kev tas lauj. Thaum koj thiab kuv peb tuag tag cov me nyuam ntawd ces lawv tsis yog Hmoob lawm. Lawv tsis yog Hmoob lawm. Tu siab na cov kwv tij na, tos kuv nthe hlob nthe yau no, thov txim na, Hmoob lub neej yuav kawg tiag tiag. Kuv qhia Vajtswv txoj lus kuv xav kom Hmoob ua lub neej ua. Kuv tsis yog qhia kom kuv tau nyiaj, tau kub, tau vaj tau tsev, hauv Stockton ib lub, Fresno ib lub, Sacramento ib lub, Minnesota ob peb lub pem. Kuv tsis yog tus zoo li ntawd na. Kuv yog tus qhia kom Hmoob dim, kom Hmoob lub neej nyob ruaj hauv ntiaj teb no, kom Hmoob tuag txoj kev Hmoob tuag lawm los Hmoob tus ntsuj plig tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws ntuj ceeb tsheej, txhob mus tom tub tuag teb ntxiv lawm. Kuv txoj hauj lwm yog li no xwb. Nej pom los? Yog vim li cas peb tsis nco qab lawm mas tsaug zog ntev ua luaj. Lub caij no tsis yog caij pw los caij sawv lawm na. Nej lub neej Hmoob twb yuav ploj lub ntiaj teb no nej twb tsis paub. Cav khav khav qhuas, kuv tus me nyuam mas txawj tas tas na, paub lus Meskas tas tas na. Koj cov kuv cov peb cov zoo tib yam nkaus. Tus dev los tseem saib muaj nuj nqis na. Nco ntsoov os. Peb nyob teb chaws Amelikas no, luag cov dev uas luag tseem saib muaj nuj nqis tuag los tseem mus tham coj mus ua ib lub ntees mam muab dev faus na. Yog hnub twg koj tsis paub lus Hmoob ces koj tua ces luag twb tsis muaj av faus koj xwb. Kuv koj nej thiab peb zoo ib yam nkaus. Peb cov no mas tseem muaj neeg faus na, tab sis cov xeeb leej xeeb ntxwv yuav tsis muaj neeg faus na. Nej ntsia mus na. Yog peb tsis rau siab ntseeg Vajtswv, tsis rau siab ua tiag tiag, tuav peb lub neej kom ruaj, qhia peb tej me tub me nyuam kom paub peb tej lus na. Yog vim li cas kuv hais li no? Yog hnub twg koj tus me nyuam tsis paub koj cov lus ces koj tus me nyuam tsis hwm koj na. Thaum lawv tiav 17 18 xyoo lawv tsis yuav koj, lawv tsis hwm koj, lawv tsis mloog koj hais na. Lawv tawm tsam koj ua niam ua txiv na. Tom qab ntawd lawv tawm tsam Vajtswv ntag na. Vim li cas? Vim lawv twb tsis paub koj cov lus ne. puas muaj nuj nqis rau lawv? Qhov no ntag qhov kuv qhia na. Nej xav seb puas yog? Nej txhob mus support tus me nyuam tsis paub ib lo lus Hmoob es hais lus Amelikas xwb na. Tus ntawd kuv tsis support na, kuv tsis pab na, kuv tsis txhawb na. Tus ntawd tus ua yeeb ncuab rau koj ntag. Rau qhov nws tsis paub koj lus ces nws tsis nyiam koj na, koj hais nws tsis mloog na. Koj hais ces koj yug nws tab nws tias nws tseem yog tus huab tais ntawm koj thiab no. Koj tsis paub dab tsi, kuv paub lus tshaj koj no. Koj pom los nws muab nws cov lus coj los lwv koj cov txiaj ntsig ntag. Peb txhua tus niam txiv peb mag qhov no tag tus. Kuv yeej ntseeg tias thoob lub ntiaj teb peb mag ib yam nkaus. Tsuas cov niag uas muaj muaj plhus li cov me nyuam ntawd mas thiaj li qhuas qhuas xwb. Kuv thaum kuv pom cov tub hluas mus short term missionary tim Thaib teb los ces tus xib hwb ntawd tuaj kuv twb tsis xav hu na. Doctor thiab, doctor online xwb. Ib tug neeg qhia Vajtswv txoj lus tsum qhia kom ciaj sia ho. Ciaj sia li cas? Yuav tsum nyob Vajtswv txoj lus. Nej puas paub tias cov Ixayees na, peb ntseeg no ntseeg txoj kev cai Ixayees na, Vajtswv txoj kev cai na. Tag nrho lub ntiaj teb no, 193 haiv neeg tsis muaj leej twg muaj txoj lus ntawm no, tsuas yog cov neeg Ixayees thiaj muaj xwb na. Vajtswv yog Vajtswv haiv neeg na. Peb los ntseeg cov Ixayees ntawm no na. Nej puas yuav tau ib tug Ixayees ua nej poj niam los yuav tau ib tug Ixayees ua nej tus txiv mas? No! Nej kawm tsawg na. Luag cov ob nim cov Ixayees uas hnav ris tsho dub kaus mom teev li no es lub tsho dawb no, luag muaj hwj txwv luag cab nees caij nees ntawd, luag tsis pub ib tug ntxhais koj yuav koj tus tub tseem muaj nyiaj na. Luag tsis ntshaw koj tus ntxhais tseem zoo nkauj luag tsis yuav na, vim luag yuav luag haiv neeg nkaus xwb. Luag nyob qhov twg luag thiaj li muaj, nim no, muaj ntsej muaj muag. Luag muaj luag doctor kho mob kho nkeeg, luag muaj luag txhua yam txhua tsav, vim luag tsis tos leej twg, vim rau qhov luag tsis aiv xaiv li Hmoob. Hmoob lub niag neej ces zoo nkaus li, txawm Hmoob ntseeg tsis ntseeg los Hmoob feem coob coob mas peb tseem zoo li cov nas tsuag xwb na. Luag ua tau tsev ces yus nyas quav txias hmo ntuj mus nkaum tej qab tsag khoob qhov ces tho qhov ntxiv ces mus nyob hauv luag tej tsev xwb na. Nej paub los? Peb cov ntseeg Vajtswv zoo li ntawd xwb na. Twb tsis muaj ib tug yuav mus hais qhov tseeb es kom yus Hmoob tig rov qab los npaj yus lub neej kom nyob rau Vajtswv seem na. Kuv qhia rau nej os, peb cov Hmoob thaum ub peb tsis yuav lwm haiv neeg thiab lauj puas yog? Peb tsis kam yuav lwm haiv neeg thiab lauj puas yog? Leej twg mus yuav lwm haiv neeg ces cov laus tsis nyiam thiab puas yog? Zoo, cov laus lawv ua yog. Tab sis nim no ne, tos niaj hnub no puas tsuaj puas ntsoog tag, Hmoob lub neej puas tsuaj tag, Hmoob ua dev thawj thiab lawm ces, mus ces cov tub cov ntxhais mus yuav lwm haiv neeg ces puas tas. Zoo li tus puav na ne. Zoo tus puav ces dai qab nplooj xwb, qab nplooj tsawb qab nplooj kuj yem xwb. Mus txog nas, nas tsis yuav, mus txog noog, noog tsis yuav. Muaj tis txawj ya li noog, tab sis ho muaj kaum hniav li nas, taub yog taub nas. Mus txog nas, nas tsis yuav, nas kuj tias koj muaj tis koj mus koj thiab. Hmoob yeej zoo li ntawd. Koj tias koj paub paub los Askiv tab sis koj mus Meskas yeej tsis yuav koj li os. Koj mus Fab Kis tsis yuav koj li, koj paub paub lus Nyab Laj tab Nyab Laj tsis yuav koj thiab os. Nej pom los? Peb khaws peb tus Hmoob txoj kev cai, khaws cov zoo zoo coj los cia. Hmoob muaj ib co kev cai zoo kawg nkaus nej tsis khaws xwb na. Cov kev cai uas ua dab qhuas mas kuv tsis qhuas na, tab sis kuv hais tias cov kev cai zoo, ces kuv qhia ib qho kev cai zoo. Hmoob tseem khaws tau muaj ob yam kuv pom tseem ceeb. Yam thib ib, lub tsiab peb caug. Lub tsiab peb caug no Hmoob tseem pheej ua, txawv me ntsis lawm tab sis Hmoob tseem ua tau tus qauv me ntsis thiab. Tiag tiag tsiab peb caug no luag noj thaum hnub 30 kiag na. 12 hlis vas thib 30 ces noj, tua tsiaj tua txhu noj, tua npua tsiab noj ces vas thib 1 ces muab ris tsho rau tub ntxhais hnav mus xaiv txwj xaiv nkawm, mus dhia pob. Hmoob thiaj hu ua peb caug no na, noj peb caug no na. Qhov no Hmoob tseem khaws tau. Qhov thib ob yog qhov tias txawm yog ib tug Hmoob yog twg tsis tau pom dua, tsis tau paub dua, tsis tau noj dua ib diav mov, tsis tau haus ib khob dej los yog nws tuag koj mus txog koj pom lawm koj yuav tsum mus pab. Tsawg tsawg twb yog 20 dollar nyob Meskas teb. Qhov no yog Hmoob txoj kev hlub. Yeej tsis muaj ib tug neeg nyob ntiaj teb muaj txoj kev hlub zoo li Hmoob li. Yeej tsis muaj ib tug neeg nyob ntiaj teb uas zoo li no. Hmoob zej Hmoob zos koj mus txog qhov thib peb, koj tsis tham them nyiaj koj tau zaub tau mov noj. Nim no pauv ntau kawg los mus xyaum cov kev phem rau hauv lawm, ces yog koj mus poob los koj twb tsis tau mov noj thiab na. Hmoob xyaum kev phem, lwm haiv neeg, xws li Mab Suav, Nplog, lwm haiv neeg, Meskas lwm haiv neeg tsis tau noj dawb na, vaj tsev tsis tau chaw pw dawb na. Peb tus Hmoob na luag tuaj txog tau pw chaw dawb, tau noj mov noj nqaij dawb na. Qhov lawv tsis nyiam nej, lawv muab nej tsim txom, muab nej tua rau teb, tua lub teb chaws, tua ib lub rau ib lub, txawm lawv ntshaw nej qhov no ntag, lawv xav kom nej ua lawv qhev ntag. Nej pom los? Yus txoj kev zoo yus tsis txawj khaws. Muab yus cov me nyuam coj mus xyaum luag Mab Suav lus tag. Cov kwv tij, kuv hais rau nej tias nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los kav liam. Hmo no hmo yog special na, hmo no na. Kuv thiaj los qhia zoo li no kom peb paub. Peb cov me nyuam ces tag peb cov no na, ces peb cov me tub me nyuam ces lawv tsis zoo li peb lawm na. Cov xeeb ntxwv ces tsis txhob hais dab tsi lawm. Koj yog niam yog txiv koj txhob hais lawv, tsam lawv muab koj tua pov tseg na. Rau lawv tsis paub koj lus ne. Ces koj lub neej tag xwb, Hmoob lub neej tag ntawd, lub npe Hmoob ces tag li ntawd li mus. Tshuav qhov twg thiab? Ua li tus puag ta kuv hais tus doctor ntawd xwb, khav khav tab sis mus ib zaug tid los ces tso ib co mus tid lawm, yog nws mus mas ntshe nws pom kiag na. Los txog ces tsis tau hauj lwm tiag los pob. Peb ua neeg nyob, yog koj paub lus Hmoob txaus txaus, koj mam paub lwm haiv neeg cov lus mas zoo thiab muaj nuj nqis na. Muaj nuj nqis rau qhov tias koj paub lwm haiv neeg lus ces koj pab tau, lawv hais li cas los koj paub koj nkag siab na. Yog koj tsis paub koj cov lus, koj paub lwm haiv neeg cov lus xwb no ces tsis muaj quav dab tsi rau koj li na. Koj ces zoo li tus niag dev uas tsis paub dab tsi, nim no zov tsev los tsis txawj zov, khawb pob taws luag muab ntaus ua qhov ncauj qhov ncauj ntshai li vog xwb ntag. Tsoom kwv tij phooj ywg, peb cov ntseeg Vajtswv na, sib hlub na, txhob hais qhab nab na txij no mus na, los sib pab na. Thaum nyob koj lub tshawb koj nyob, ces koj yuav ua cas los nyob ntawm koj. Thaum nyob koj lub tshawb koj nyob ces koj yuav ua li cas nyob ntawm koj, koj tus policy, koj qhov guideline ua li cas los koj ua koj, koj cov cai koj teem rau hauv koj ua cas nyob ntawm koj na. Tab sis thaum koj tawm los ze no kuv tuaj ntawm no, mas peb tsum koom ua ke xwb na. Muaj ib txhia qig koj xav kom kuv pab los kuv tuaj, kuv xav kom koj pab los koj tuaj. Muaj tshoob muaj kos kuv xav kom koj tuaj los koj tuaj, koj xav kuv tuaj los kuv tuaj. Qhov no yog qhov zoo. Tsis hais qhab nab li na, qhab nab pab xov tsis na. Qhab nab ces luag thuam muab koj, yog koj txawj coj, ces kuv qhia qhov qhab nab rau peb kom peb paub na. Qhab nab no mas Meskas tias denomination no, lus Nplog mas qhab nab, Hmoob mas caj ces no na, yog pab pawg caj ces na. Yog koj nyob teb chaws Amelikas no ces koj denomination koj qhab nab ntawd ces yog koj ua lub npe, piv xam tias koj ua lub npe tias CMA no ces lawv tsis ua rau koj lawm os. Lawv tias o CMA mas twb yog no Church Missionary Alliance ces koj kuj mus koom lawv tod xwb no ces pem state thiab federal tsis ua ib tug EIN thiab tus state tax rau koj lawm na. Ces federal tsis kam ua thiab os. Yog li ntawd mas koj thiaj tsum tsim kom muaj koj ib lub npe kom koj ib qhab nab mas lawv thiaj kam ua tus EIN, tus ID number, employee ID number rau koj na. Tus tax ID rau koj, tus ntawd yog federal, yog IRS tus na, tus exemption na. Ces koj tau ua koj lub npe tab ua no mas ua kom nim no npe txawv luag thiaj kam ntaub ntawv rau koj xwb na. Luag tsis tau tias ua npe txawv kom koj coj, koj ua koj qhov txawv no, qhov ua txawv no yog koj leeb xwb na, koj ua koj xwb na. Nej pom los qhov peb yuam kev na. Yog li no kuv ua kuv qhab nab tab sis kuv yeej koom tau nej tib si, nej tuaj los yeej koom tau kuv tib si. Peb txawj ua ces peb ua li no, yog peb tsis txawj ua ces cais ntag lauj. Koj mas, yog koj tsis yog Yashua no mas koj tsis ntoo lub nyuag kaus, daim nyuag ncuav piam qhwb koj caj qwb no mas koj mus saum ntuj ceeb tsheej lauj. Dag tau mus no, tsis ntev tas los muaj ib nyuag xwb tuaj hais kuv, kuv txaus luag tiag tiag li. Kuv hais rau nws tias, koj daim nyuag ncuav piam no txhob khwb khwb, koj npam os. Koj tsis, Hmoob tsis tau khwb dua, koj mus khwb li ko, koj tsis yog haiv neeg ntawd koj khwb ces koj npam ntag lauj. Xyov nws ntshai tsis ntshai, tom qab ntawd tseem tsis pom khwb thiab ne. Nej pom los? Txhob mus caum caum, txhob mus ua ua lawm. Vajtswv pub dab tsi rau koj, ntseeg Vajtswv, Vajtswv yeej hlub ib yam nkaus no, tsis tim koj yuav muab daim nyuag ncuav piam no khwb koj caj qwb no es hnav lub tsho ntawd Vajtswv thiaj yuav koj no na. Muaj ib co poj niam hais rau kuv tias, koj mas, yog koj hais Yashua no mas, Yashua no mas peb los koom koj kiag na. Yashua no mas thiaj yog, ho Yexus no mas yog tus uas dab Yexus nyob tim uas teb chaws Greece. Ua koj paub Vajtswv txoj lus tshiab dhau. Koj twb tsis saib Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus Yexus no yog cov Greece ib tug zoo li Yexus thiab na. Lawv ntseeg lawv tus tswv yog yaj li Nplog, tav, Nplog teev tus Phab Phub Thab Caub no thiab xwb na. Nej pom los? Yexus no mas yog Greece ib tug uas lawv ntseeg thiab pab lawv haiv neeg thaum ub los na, lawv thiaj teev nws na. Yexus no mas yog lus Yexus yog Nplog hais Yashua no na, nej tsis paub ne. Kuv hais tas ces tso tau lawm, tsis kam nyob pw tsev no li las. Nej pom los? Cov Yixalayees hu Yexus mas tias Yashua, Meskas tias Jesus, Hmoob tias Yawm Saub, Nplog tias Yexus. Nej yuav tsum paub os. Muaj ib lo lus cov neeg Yixalayees hu Tswv Yexus mas Yashua Ashima, Amelikas hu mas tias Jesus Christ, Nplog tias Phab Yexus Khees, Hmoob tias Yaj Saub Txoov Siv Yig. Twb tsis paub lus Hmoob, twb tsis paub lus Nplog, twb tsis paub lus Amelikas, yus mus khav hais tias lo lus tseem yog Yashua mas thiaj mus tau. Cov kwv tij, cov niam tsev uas tuaj tham tej ntawm no, tej txiv tsev tham no, tej xib hwb tham no, nej paub Vajtswv txoj lus tsis tas txhob hais na. Yuav tsum kawm na. Kuv vim xav tau 23 xyoos txoj kev ntseeg na, es kuv nyuam qhuav zoo li no xwb na. Koj twb tsis tau mus ib hnub tom tsev kawm ntawv kawm Vajtswv txoj lus, los yog koj nyeem kauj tsev ko tias koj puas tau nyeem ib zaug dhau na, es koj txawm sim muab label li ub li no tias yuav tsum Yashua no mas thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej, ua tsis Yashua no mas tsis tau. Yashua no yog lub npe Yexus na, yog lub npe Yawm Saub na. Cov neeg Yixalayees hu Yexus tias Yashua nws lub npe ntawd na. Lawv li lus na tsis yog koj cov lus Hmoob na, koj puas to taub? Txij hnub no mus, txhob coj li no na. Nco ntsoov, Mauxes coj cov Yixalayees uas Vajtswv tsev neeg raug ua cev qhev nyob rau teb chaws Iziv, tawm nram teb chaws Iziv los rau tiaj suab puam. Lawv noj ma nas, lawv noj w tom tiaj suab puam. 675 txoj kev cai Vajtswv muab rau Mauxes coj ntxiv rau 282 txoj kev cai muab rau Mauxes coj ntxiv rau 10 kev cai uas Vajtswv xuas tes sau pem roob Xinais. Mauxes mus ntsib Vajtswv pem, Vajtswv xuas ntiv tes sau rau ob daig txiag zeb. Lawv cov Falixais, Xadukais, cov pov thawj hlob cev Vajtswv txoj lus coj tsis tau cov kev cai ntawd, yog coj tau ces neeg tsis tuag na. Coj tsis tau neeg tuag tag tom tej lub suab phuab quav av tseem nkos tib si thiab. Nej mus nyeem me. Tus Mauxes kiag tseem raug tuag rau tod thiab twb los tsis tau teb chaws Ka na-as, vim qhov Vajtswv kom nws ntaus lub pob zeb ib teg, nws mus ntaus ob teg nws thiaj tuag tod thiab ne. Nej twb tsis nyeem tej no ne. Vajtswv hais li cas? Vajtswv tias, kuv muaj txoj kev xav tshiab no na, kuv muaj lub tswv yim tshiab, kuv muab kuv txoj lus los yug ua neeg ntag no. los qhia nej ntag, nej coj raws li ces nej tsis tuag, nej cev nqaij txawj tuag txawj lwj yuav tuag, tab sis nej tus ntsuj tus plig tsis tuag, kuv ceev cia. Tsis tas li ntawd nws tseem theej nej txhoj saum ntoo khaub lig thiab no na. Nrog qhov no muab nws cov ntshav txim txiaj kawg los ntxuav nej taub thaub ko taw thiab no na. Nej pom los? Txoj lus qhia meej meej na. Thaum lawv tuag dai ncuv saum ntoo khaub lig ntawd mas yog lawv theej neeg ntiaj teb lub txhoj qhib plho kom txhua haiv neeg hauv ntiaj teb los cuag Tswv Yexus ntag no hos, los cuag Vajtswv no tiag. Nej pom los? Ib co hais tias tsim ntuj tsim teb mas Vajtswv tsim. Oh yeah, lawv hais Vajtswv tab sis mas koj puas paub lub npe tsim ntuj tsim teb no mos? Tsis ib puas tsav koj puas paub lub npe ntawd tiag mas? Lawv hais Vajtswv tab sis koj twb tsis paub thiab lauj, cov xib hwb ntau tus twb tsis paub lauj. Koj puas paub tias Vajtswv ua li cas? Vajtswv hais na, Vajtswv hais yog dab tsi? Lus na, lus tsim na, lus thiaj tsim tau na. Lus leej twg? Lus Tswv Yexus ne. Vajtswv txoj lus los yug ua neeg no ne. Lus yog Tswv Yexus. Peb yeej paub tias Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tib tug xwb. Muaj ib co tias ua Vaj peb leeg. So, tus hais no nws tsis paub Vaj Lug Kub na. Nco ntsoov os. Vaj Leej Txiv yog nws los lub meej mom txiv, Vaj Leej Tub yog los lub mom tub los theej txhoj, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv los lub meej mom los qhia koj thiab kuv qhov tseeb qhov muaj txoj sia kom peb mus tau ntuj ceeb tsheej thaum peb ploj peb tuag hauv ntiaj teb no, thaum Tswv Yexus los nws yuav tsa peb sawv rov qab mus ntuj ceeb tsheej na. Txoj kev cawm dim, Vaj Lug Kub thiaj tias tsis yog dej xwb, muaj dej muaj ntshav muaj ntsuj plig ua tim khawv no na. Mas cov ntseeg txhob tuav qhab nab na. Kuv yog qhab nab no kuv tsis pub mus koom tod na. Yog nej mus koom cov neeg tias ntshai qhab nab los tsis tas mus koom nws tshawj li na. Nws puas coj tau koj thiab kuv peb mus ntuj ceeb tsheej na? Yog peb tsis ua li Tswv Yexus hais ces peb tsis tau mus li no mog. Tseev koj thiab kuv peb xib hwb ntev npaum cas los peb tuag ces peb ncaj qha tub tuag teb xwb tiag. Yog peb tsis ua li Tswv Yexus qhia na, nej pom los? Yog nej saib Tswv Yexus tsis muaj nqis, nej tsis ua Tswv Yexus tej lus sam hwm. Tswv Yexus hais li cas? Hais tias, yog koj yog kuv tus phooj ywg koj tsum ua raws li kuv tej lus sam hwm no ne. Nej pom los? Kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb, yog txoj sia, tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, tsum mus ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Txhais tias Tswv Yexus twb yog tus Tswv los mog. Yog koj tsis ua li Tswv Yexus hais, tsis tas ntseeg Vajtswv li mog. Kuv qhia no kuv tsis qhia kom nej tso Vajtswv tseg os, tab sis kuv qhia tias yog nej tsis ua li Tswv Yexus hais ces tsis tas ntseeg no na, nej ntseeg tsis tau dab tsi na. Nej ntseeg tuag nej mus tub tuag teb tib yam nkaus na. Nej pom los? Peb ntseeg Vajtswv mas peb tsum ntseeg qhov tseeb os. Ntseeg qhov tseeb nyob qhov twg? Nyob txoj lus ne. Nej yuav tsum paub na. Vajtswv txoj lus tias txhob muab cov cawv qub coj mus ntim hnab tawv tshiab, ces tsw puas lawm. Txhob cov cawv tshiab coj mus ntim hnab tawv qub ces lub hnab tawv qub yuav tawg no na. Txhob muab phau Vaj Lug Kub qub thiab phau Vaj Lug Kub tshiab coj sib tawm tsam no na. Tsis ntev dhau los lawm ntshe li ib xyoos tawm los lawm, muaj ib tug nyuag kwv tij tuaj rau nram lub niam thej nram Mus Xej lub nyuag xov tooj cua. Nws yog cov uas ntseeg hauv vam vev ne mas nws hais yuav tsum mus hnub Xanpas Taus mas thiaj dim ntuj ceeb tsheej xwb. Kuv tias koj muab Vajtswv txoj lus qhov twg los qhia li ko? Nws xav nws tus kheej nws hais nws xwb. Kuv qhia rau nej hnub no na, peb ntseeg dab tsi peb tsum ntseeg nyob Vajtswv txoj lus xwb na. Cov tsis nyob Vajtswv txoj lus ces nws hais los zoo kawg xwb na. Muaj ib co hais tias txhob cuab tes luag thov Vajtswv, yeah, tseeb thiab os. Tab sis koj tsum paub tias nim no yog tias tus neeg ntawd na muaj Vajtswv tiag tiag na, es koj muaj mob tiag tiag na, koj muaj dab tiag tiag nws thov koj dim ho. Tab sis yog tias koj twb muaj Vajtswv lawm koj tsis mus cuab tes rau tus ntawd, koj tsis paub koj mus cuab ces koj mag xwb, qhov no yog yus na. Nej pom los? Ho muaj ib co mas txhob tuav tes thiab lauj no yog, txawv tiag tiag li. Txhob tuav tes, tuav tes mas tsam luag tsis huv. Cov no mas ho muab heev dhau heev na. Kuv mas kuv tsis ntshai li tuav tes. Puag thaum ub kuv tseem nyob ua CMA no kuv ntshai thiab os. Rau qhov lawv dag tias Txawj Vaj muaj tshuaj ntxhw no ces kuv ntshai thiab tiag. Kuv tseem looj hnab tes tib si nrog lawv mus ua kev cai yuav pem roob. Tab sis lam yog na, tej hnab looj tes no puas pab tau mas. Thaum Vajtswv hloov koj lawm, Vajtswv muab koj touch, Vajtswv muab koj raus tus ntsuj plig dawb thiab hluav taws lawm ces koj cov hnab looj tes tsis muaj quav dab ntxhi dab tsi li. Neeg dag mas dag tshaj plaws. Thaum kuv mus tim teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, kuv tseem hnov lawv hais tias, o, nej puas yog cov qhab nab uas tua teeb? Leej twg qhia nej tias tua teeb? O, peb yog CMA lauj, mas lawv qhia peb li ntawd mas kuv thiaj nug koj. Kuv tias kuv niag muam thiab niag yawm yij ces nyob kiag qhab nab tua teeb ntawd los, tab sis mas tua teeb tsis yog nej hais ko lauj. Lawv hais niag no ne, lawv tias tua teeb mus sib xuas no ne. Tab sis kuv tus muam lawv mus ntawd mas sov sov nyob Sacramento ces lub teeb loj tawg sov ces lawv taws cov teeb me zog es tua lub loj loj kub kub ntawd ces tua lub me zog es kom sawv daws txias zog xwb no na. Ces ib co ntxhub ces txawm xab tab maj teeb meem tias tua teeb mus sib xuas no na. Hmoob txoj kev lim hiam yog li no na. Ntsiag tsis tham ib lo lus. Txij no mus koj twb hnov qhov tseeb lawm txhob tham ntxiv na. Hais rau kuv mas hais ntau yam heev. Kuv qhia rau nej, peb cov Hmoob mas yog qhov zoo mas tsis ua tab qhov phem mas tseem ceev tshaj lub xov tooj na. Hais li kuv hais no mas cov txiv tsev niam tsev taug taug xaiv tsis nyiam. Tab sis kuv thov qhia kom txhob ua na. Muaj mas hais, tsis muaj txhob hais. Muaj ntau ntau hais me me xwb. Kuv qhia rau nej, hnub no, qhov kuv lub ntsiab tham hnub no yog peb nrhiav txoj kev hlub. Lub ntsiab peb tham hnub no, peb tsum los koom ua ke. Lub ntsiab peb tham hnub no, tso qhab nab tseg. Nyob hauv lub tshawj koj nyob, koj siv li cas los tau, tab sis thaum tawm tuaj sab saud koom sawv daws lawm, sawv daws tib tug Vajtswv xwb. Sawv daws sib hlub, sib txhawb zog tiag tiag, sib pab tiag tiag. Ib tug muaj kev nyuaj siab sawv daws txhawb zog. Kuv nyob hauv Stockton, California, teb chaws Amelikas, kuv yeej tsis tau deny lwm qhab nab li na. Lawv caw kuv thiab tsis caw los kuv yeej txaus siab mus pab lawv. Peb twb ntseeg Vajtswv ne, cas peb tsis ua zoo mas? Lawv yog qhab nab no, kav liam lawv qhab no peb, nej tej ua mas ua tsis tau rau qhov tias peb txoj cai. Nej txoj cai ua tau dab tsi? Tsis muaj quav dab tsi. Txoj cai yog ntawm yus lub qhov ncauj xwb. Nej pom los? Cov kwv tij neej tsa nyob Nplog teb, Nyab Laj teb, Fab Kis teb, Thaib teb, nej los ib yam nkaus. Txij hnub no mus cov neeg hais qhab nab ces nej tsis tham mus nws lub tshawj li na. Kuv yog xib Vaj Pov kuv hais ncaj qha rau nej na. Yog ua hauj lwm hauv nej lub tshawj ces kav tsij ua, yog yus muab yus lub tshawj coj mus ua qhab nab xaij rau luag lwm coj mus siv rau sab pem sab nrad, sab tod hnub tuaj sab hnub poob ces tso tseg tus xib hwb ua li ntawd ces nej lawb kiag niag xib hwb ntawd tsis yuav li. Kuv qhia rau nej, peb cov xib hwb Vajtswv Tswv Yexus qhia mas kom peb sib hlub, peb txoj kev sib pab lawm, los sib txhawb zog lawm. Ua cas nej tsis pab na? Es qhia tus xib hwb los ua kom tawg pab tawg pawg, kom nyias nyob nyias, kom nyias khiav nyias. Yog koj pab mas koj, yog kuv pab kuv pab xwb los koj pab mas kuv tsis pab lawm. Vwm na cov no, vwm rau txoj kev tuag, tsis tseeb li na. Hnub no mas qhia meej na, qhov qhab nab mas lwv kiag tsis pub yuav na. Nyob tom koj tshawj kuv tshawj, koj nyob lub tshawj tod kuv nyob lub tshawj tod, yuav ua cas los nyob lawm koj thiab kuv. Peb tau sau ntaub sau ntawv cas ces peb ua li ntawd hauv, tab sis thaum peb tawm tuaj li no mas peb yog tib tug xwb na. Nej puas to taub? Peb living by faith, nyob rau txoj kev ntseeg xwb na. Ntseeg leej twg? Ntseeg Tswv Yexus los mas. Rau qhov nws yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab txoj sia, tsis muaj leej twg cuag tau Leej Txiv Tsum Npawg Nus thiaj tau ne. Nej pom los? Koj thiab kuv peb tsis pom Tswv Yexus rau qhov Tswv Yexus yog ntsuj plig tam sim no na. Tab sis peb ntseeg tus peb qhov muag tsis pom na, peb ntseeg tus peb lub pob ntseg no tsis hnov na, peb ntseeg tus uas peb hais lus nws tsis muaj hais lus rau peb na. Peb ntseeg tus peb tsis pom nws na, peb tsis yog mus ntseeg tus uas muaj ib ya txuas ua ib tug mlom tham xim daj rhuv li kub coj rau pem tuaj nram no pe, ho muaj ib ya coj ua taws rauv noj mov na, ua zaub ua mov noj na. Peb tsis yog ntseeg tus uas muaj nyiaj muaj kub los nchuav ib tug mlom nyob pem tuaj nram no pe na. Kuv tham tswv tham tus no na. Peb tsis yog ntseeg tus muab pob zeb txaug coj ua ib tug mlom nyob pem nram no pe na. Kuv tham tus Vajtswv uas tsis muaj leej twg pom, tsis muaj leej twg paub, tsis muaj leej twg hnov, tus Vajtswv uas tsim ib puas tsav yam no na, kuv tham tus ntawd na. Tus kuv ntseeg tus ntawd na, kom nej paub na. Es txij hnub no mus, cov xib hwb los txo hwj chim. Nej puas paub tias ib thaj hav ntoo no muaj ib tug ntoo siab tshaj cov, yog tias cua tuaj nws tsis zeev neeg nplooj xob tua hov, nej pom los? Yog li ntawd mas thaum cua tuaj mas nws tsum qaug los mus associate rau cov qis hauv thiab na. Yus tus xib hwb los yus tsis tau coj kom yog na. Hlub txhua txhua qhab nab na. Cov tsis ntseeg Vajtswv peb yam hlub lawv rau qhov lawv tsis paub Vajtswv, tsis paub qhov zoo, tsis tias lawv phem, tsis lawv tsis paub qhov zoo. Koj yuav mus koj ntseeg tus Tswv uas zoo thiab tus Tswv ua txoj kev hlub, koj tau mus qhia lawv, hlub lawv, lawv thiaj hnov thiaj pom thiaj paub na. Koj tsis ntseeg Vajtswv mas tuag mas peb tsis pam no, peb tsis pab na. Thaum kuv twb nyob ib lub church ntawd los thiab peb tseem tau thaiv ib tug Hmoob, ib tug tub hluas Hmoob Vaj ntag hos. Peb cov txwj laug mus hais na, yog nej los peb church ces peb pab, nej tsis los peb church peb tsis pab ne. Ua tsi li no? Thaum kuv los Vajtswv txib kuv los ua Vajtswv tus tub qhe no lawm, kuv muab xav mas yuam kev loj heev na. Yus thiaj cov ntseeg tab sis yus tias yog peb pab nej, nej tsum los ntseeg, nej tsis ntseeg peb tsis pab na. Koj tseem phem tshaj tus tsis ntseeg Vajtswv. Yog tus twg ua ntawd nws phem tshaj tus tsis ntseeg Vajtswv os. Es koj twb phem tshaj lawv, lawv cas tau luag nrog koj nyob lawm? Tej zaum cov kua dis no ntsim os, muaj me ntsis kua qhiav rau hauv thiab. Tus noj tau los noj, noj tsis tau los ntig pov tseg na. Peb muaj 28 leej rau tam sim no. Nyob rau Filipis tshooj 4 nqe 19 nws thiaj qhia tias, kuv tus Vajtswv uas muaj koob hmoov nplua mias, nws yuav pub txhua yam uas nej xav tau rau nej, rau qhov nej yog cov uas ntseeg Yexus Khetos. Tus Vajtswv uas muaj koob hmoov nplua mias ntawm no yog Tswv Yexus Khetos ntag. Yog peb ntseeg nws ces peb tau ntag na cov kwv tij na. Peb ua zoo ces peb tau ntag na. Yog peb tsis ntseeg nws, peb tsis ua zoo ces peb tsis tau tib yam nkaus na. Thaum peb raus hauv dej tsis ua cas, tso kev txog kev txhaum tseg xwb na. Tab thaum peb raus tus ntsuj plig dawb thiab hluav taws lawm peb lub neej hloov na. Peb lub neej hloov, peb muaj txoj kev hlub, peb hlub peb tus vaj, peb hlub peb kwv tij zog ib yam peb hlub peb lub cev, tsis yog peb hlub cov niam txiv plab yug xwb na. Dhau qhov ntawd peb hlub peb tus Vajtswv tiag tiag lawm, kawg siab kawg ntsws lawm peb thiaj tawm plaws mus ntes hauj lwm zoo li zaum no koj thiab kuv peb tuaj hauv no na. Vim li cas peb ua li ntawd? Vajtswv txoj lus hais nyob Filipis tshooj 3 nqe 20 thiab 21 nws hais li no ne: Peb yog neeg qaum ntuj, peb niaj hnub ua siab ntev tos peb tus Cawmseej uas yog Tswv Yexus Khetos, tus uas yuav los saum ntuj los ne. Peb ntseeg nws, peb yog neeg qaum ntuj, peb hloov siab hloov ntsws ne. Nej pom los? Vajtswv txoj lus qhia meej meej na. Es yuav tsum mus nyeem thiab to taub no ho. Es koj thiaj paub tus xib hwb cuav, tus xib hwb tseeb, tus xib hwb khav theeb tsis khav theeb koj thiaj paub no na. Kuv qhia rau nej, txij hnub no mus peb tsum nyob Vajtswv txoj lus na. Nws thiaj qhia li no ntxiv, nqe 21 nws qhia tias nws yuav muab peb lub cev uas txawj mob txawj tuag no hloov dua tshiab kom zoo li nws lub cev uas ci ntsa iab, tsis txawj mob tsis txawj tuag. Nws ua tau li ntawd rau qhov nws muaj hwj chim muab ib puas tsav yam huv tib si rau nws kav. Txhua yam yog tus Tswv Yexus kav tag nrho, nws ua tau txhua yam. Nco ntsoov, txhob hais qhab nab lawm. Leej twg hais qhab nab heev heev, nws tseem coob npaum twg los mus ntuj tsis tau ntuj ceeb tsheej ib tug li os. Nws hnub ces quaj zom zaws rau dab teb xwb na. Pab tu siab. Rau qhov txoj lus yeej qhia meej meej ne. Hnub no kuv qhia rau peb yog qhia muaj peb lub ntsiab tseem ceeb na. Ib yog kev hlub na, ob yog txoj kev ntseeg na, peb yog kev cia siab na. Yog koj tsis muaj kev hlub ces koj tsis muaj kev ntseeg li. Yog koj tsis muaj kev ntseeg ces txoj kev cia siab yeej tsis tawm tuaj ib zaug li na. Nej pom los? Kuv los tham xaus li no xwb. Lub sij hawm ntawm no kuv thov Vajtswv xaus na. Me tus Tswv, ua koj tsaug, lub sij hawm no los mus briefing txog koj txoj kev cawm dim thiab koj cov lus tseeb. Koj tsis tau xav kom peb faib ua pab ua pawg, tab sis qhov faib ntawd yog peb ua xwb. Koj tsis kom peb cais pab cais pawg, tab qhov cais yog peb ua xwb. Koj tsis xav kom peb ib leeg ntxub ib leeg, tab sis qhov ntxub yog peb ua xwb. Qhov koj tsis xav kom peb ib tug tso ib tug tseg, tab sis qhov tso tseg ntawd yog tsis yog koj, tab sis yog peb ua peb tus kheej xwb. Yog li txhua yam ua phem no twb yog dab ntxwg nyoog kav peb lub siab, peb thiaj ua li ntawd, peb thiaj cais pab cais pawg, thiaj tsis muaj kev hlub kev zam txim. Tab sis hnub no peb paub koj lawm, thov koj tshem tus dab ntxwg nyoog no tawm ntawm peb txhua tus mus, kom peb muaj txoj kev hlub, kev sib zam txim, kev sib pab, kev sib txhawb zog, kev sib hlub ib tug hlub ib tug tiag tiag, ib yam li yog koj cov thwj tim tiag tiag. Yog thaum koj los peb thiaj tsis txaj muag los rau ntawm koj lub xub ntiag. Ua tsaug Tswv Yexus, koj txhua yam kev, txoj kev zoo thiab kev tau koob meej cia koj ib leeg tau. Thov koj quas ntuj thiab ntiaj teb puag nruab txiv txwv pe hawm koj, qhuas koj, teev tes koj tib leeg mus ib txhis xwb, kuv tus Tswv Yexus Khetos Naxales dua koj tsaug. Amen. Ok, kuv muab tham los xaus li no xwb. Leej twg muaj kev tsis nkag siab qhov twg, tsis to taub qhov twg, hais txog qhab nab tawm los nrog kuv tham na. Hais txog qhov uas koj muaj koj tus policy zoo zoo es koj coj los khos xab nas kom sawv daws los koom koj tus, tawm los nrog kuv tham na. Xib hwb, nej puas hnov kuv? Hnov kawg. Koj tham txog qhov lawv pheej hais tias tua teeb ntawd es txawm yog lawv pheej tias cov ntseeg ntsuj plig mas niam tua teeb niam mus sib xuas no lawv thiaj cem cem mas, tab sis yeej tsis muaj li ntawd li os. Tsis muaj, qhov ntawd kuv tus muam thiab tus yawm yij nyob hauv kiag na, kuv nug ti ti kiag na, nkawd yog nrog xib hwb Txawj Vaj ua ke nraim na. Qhov no yog sov sov lawv lub teeb loj loj ces tua lub loj loj twb tsis muaj cov pom kev na. Cov me zog kom txhob, sov sov kub kub lub caij xav mawm na, lub caij ua ntuj kub li no na. Es cov neeg ntxub ntxub xib hwb Txawj Vaj, lawv cov ntseeg ntsuj plig lawm ces cov ntawd los ua xwb na, cov los hais tua teeb no yog tawm no cov kwv tij uas tsis ntseeg ntsuj plig hais los xwb na. Yog kawg, cov niag tsis ntseeg ntsuj plig hais los xwb, xib hwb Txawj Vaj los kuv twb mloog mloog thiab, tab sis yog kuv nkag tsis tau mus nrog nws kawm xwb. Xib hwb yeej qhia zoo kawg, xib hwb Txawj Vaj nws yeej qhia Vajtswv txoj lus zoo kawg nkaus li, nws tsis muaj ib qho nws yuav lam tau lam hais ua dog dig li. Pom xeeb peb ntseeg peb tus Vajtswv. Kuv los rau Nyab Laj teb, muaj ob peb tug txwj laug tuaj hais kuv thiab. Kuv thiaj qhia rau ntawd tas ces kuv yuav peb los ces tsis tham ntxiv. Peb tsis paub na, yog koj twb muaj li ko ces yog li koj hais lawm, es thiaj ntsiag qhov hais phem phem ntawd na. Yog lawm, cov niag neeg tsis ntseeg ntsuj plig ces lawv twb tsis muaj Vajtswv, lawv thiaj pheej hais ua dog ua dig rau cov ntseeg ntsuj plig xwb. Cov ntseeg ntsuj plig, peb tus Vajtswv dawb huv ces sawv daws yeej dawb huv li os. Nco ntsoov tias cov dag ntau heev na, cov tshum kom muaj teeb meem ntau heev na. Tab sis hnub no kuv yog xib Vaj Pov, leej twg yuav hais li cas los hais, tsis nkag siab tawm tuaj na, tawm tuaj nrog kuv tham tau kawg. Xib hwb Txawj Vaj mas kuv twb mloog nws cov hauv YouTube nws qhia Vajtswv txoj lus nws haj qhia zoo zoo thiab nws haj coj sawv daws zoo zoo kawg li thiab, tab sis yog nkag tsis tau mus nrog nws tham xwb. Nws yeej qhia zoo kawg, nws thiaj muab tseem tseem Vajtswv txoj lus ncaij nraim raws nraim Vajtswv txoj kev taug nraim Tswv Yexus txoj kev, ho cov ces kuv mloog txhua leej txhua tus lawm. Lawv lam hais ub hais no tom tej los lawv twb tsis muab Vajtswv txoj lus. Hmoob mas Hmoob nyiam qhov uas ua li Hmoob siab nyiam na. Tseem muaj ib pab mas ib pab mas ua ntau yam ntau tsav lauj. Kom nej cov Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj tuaj cog noob mas muab nyiaj tuaj cog noob Vajtswv thiaj pab no. Kuv hais rau nej tias Vajtswv tsis tau kom peb cog noob na, tab sis Vajtswv kom peb mus tshaj tawm mas hais kom peb mus cog noob, muab nyiaj tuaj cog noob no mas, qhov ntawd txawv heev na. Kuv nyuam qhuav hnov los thiab xwb. Hais los yog yus tsis cog los yeej kav liam. Tus qhia cas los koj nyob Nyab Laj teb puas yog? Kuv nyob Nyab Laj teb mas. Koj tsis tau mloog zoo xwb, koj mloog zoo cov tim Nplog hu tuaj rau kuv ne, kuv taug taug kuv thiaj paub tias lawv hais qhov twg tawm tuaj. Cov cog noob mas kom muab nyiaj mus cog noob no ces yuav muab 3 lab nyiaj Nplog mus cog noob mas Vajtswv thiaj pab no ne. Nej ua dab tsi li ntawd na? Kuv hnov lawv tham tham li, kuv tseem xav tias kuv lub maiv tuag ntev ntev lawm kuv tsis tau nkag tuaj nrog nej nyob no. Hnub ib nej ho rov qab tham ib zaug thiab kuv thiaj tias kuv ntsib koj kuv mam nug koj seb cas. Kuv hnov lawv ntseeg Vajtswv txog tav no twb tsis muaj ib qho cog noob es kuv paub tsis meej hlo yog ua cas no ne. Lawv muab qhov Vaj Lug Kub qub coj los hais qhov uas fij khoom ne, lawv muab coj los ntxeev tias ua cog noob no. Tsis yog li ntawd na, tam sim no peb tseem yog Vaj Lug Kub qub ces peb tsis tas ntseeg Vajtswv li mog. Vaj Lug Kub qub twb cawm tsis tau neeg tau txoj sia ne. Peb tsis tau thuam tias tsis zoo, Tswv Yexus twb ua tiav tas ne, nej rov qab mus tod tsi na. Cov ntawd kuj yog lawv tseem ntseeg qhov qub puag thaum chiv thawj xwb lawv thiaj mus hais txog tej ntawd. Yog tias kuv qhia rau nej na, tsis kuv thuam tab kuv hais rau nej os, yog nej ntseeg tias tsum txiav tawv noov thiaj dim ces koj ntseeg tus Tswv txiav tawv noov xwb puas yog? Puas yog mas? Paulus hais tias, yog kuv tseem coj li qub na yog, kuv tseem ntseeg txiav tawv noov thiab mus tau ntuj ceeb tsheej ces Tswv Yexus txoj kev tuag saum ntoo khaub lig tsis muaj nuj nqis li no na. Nej puas to taub cov lus no mas? To taub mas, hais tsis li koj hais. Hnub no peb ntseeg qhov peb mus ntuj ceeb tsheej na, kom peb los koom ua ke, peb sib unity ua ke, independent ua ke, ces peb los sib pab sib txhawb ua Vajtswv tes dej num xwb na. Nyob lub tshawj koj nyob, nyob lub tshawj kuv nyob, lub tshawj tus tod tus pem nyob, los nyias nyob nyias lub tshawj, nyias ua nyias hauv, tab sis thaum peb tawm tuaj peb yog tib tug xwb na cov kwv tij cov nkauj cov muam. Es sib hlub na, sib pab na, ua Tswv Yexus tej hauj lwm kom tiav na. Vajtswv tsaug, hais tsis ua li koj hais. Nej tsis txhob ua li cov nyob rau teb chaws Nyab Laj tim nej na. Kom yawg Mov cov tim Amelikas teb no hais los kom yawg Mov, yog 14 hnub, yog 14 hnub ram tuag, tuag kiag ces Vajtswv yuav kiag ntag ho. Koj yawg Mov tuag Vajtswv yuav kiag ntag no. Yog yoo mus peb hnub lawm, tsis noj tsis haus ces dehydrate lawm, neeg lub cev mas dej 90% na. Tsis haus dej tsis noj mov ces cev qhuav lawm, ces tawv kum txha lawm, ces mus tsis tau kev, da tsis tau dej, noj tsis tau mov lawm, ua nws zoo tus neeg fab neeg yuam lawm. Tsis paub da dej ces tsw ntxhiab thiab lauj. Hmo ntuj ces nqa pam nqa lev mus pw pem hav zoov no. Puas yog ntseeg Vajtswv tiag mas cov kwv tij cov nkauj cov muam? Nej teb kuv sob. Tsis yog li, ua li ntawd ces xyov tes nws ntseeg nws dab tsi xwb os. Vwm los ho. Ua li ntawd. Nej puas paub muaj ib tug Amelikas xyoo 70 tawm na, coj 3000 tus Amelikas mus tuag tag nram Guyana, Suriname ntawd txawm yog zoo li no ntag los mas. Muab nab tom na. Ntseeg Vajtswv mas nab tom tsis tuag, thaum Paulus nab tom twb tsis tuag mas muab nab tom tom lawv tuag tag ne. Nej pom los? Ntseeg Vajtswv ntseeg kom meej meej pem na. Yog ntseeg tsis meej pem ces tsis yog na. Tsis li koj hais. Ho kuv tham no kuv tseem tau thov Vajtswv rau cov uas mus dag cov tid, yuav yoo tshaib tsis muaj ua noj haus zaum hauv txaj xwb, kuv tseem tau mus thov Vajtswv rau ob tug niam tsev, ib tug ntxhais hluas, ib tug niam tsev. Tus niam tsev sau thav khoom pw pem hav zoov pem, niam xwb tau thov ob vas thiv nkaus rau thiaj zoo ne. Xyov thaum zoo lawm puas paub tias yog wb thov Vajtswv thiab os, tab sis nws ib tug tub ua xib hwb thiab wb sib paub zoo na. Thov ob vas thiv na, tsis yog yooj yim na, es mam thiaj rov qab los nrog tus txiv ua neej dig qub thiaj rov qab paub noj mov, ntxuav tais diav, mus ua liaj ua teb ua ke na. Peb cov Hmoob nyob Amelikas no txawj dag dhau lawm, cov niam tsev ntag lauj. Kuv thiaj tau hu mus kom muab lub Zoom ntawd kaw. Nej puas paub lo lus Hmoob tias ib lub quav tsuag pus ib tsuas hno? Koj peb mus ua tiag tiag na, tab sis cov niag dag na mus ua no ces cov tsis paub uas tsis tau pom dua ces lawv tias peb yog cov ntawd lawm thiab no, nej paub los? Nws mus kawm li ntawd, nws mus kawm, nws kawm yus mus thov Vajtswv ces nws mus kawm yus thaj yus mus ua ne, nws twb tsis muaj dab tsi na. Vaj Lug Kub twb tsis paub na, nws mus ua li ntawd ne. Nej paub tias dab tig dab cov hauj lwm zoo li no. Kom nej nkag siab na cov kwv tij cov nkauj cov muam, kuv qhia rau nej, lub sij hawm no lub ntiaj teb yuav xaus muaj ntau yam ntau tsav tshwm sim tuaj. Tib qho peb yeej peb muaj txoj kev hlub xwb na. Txoj kev hlub tuav ruaj ruaj na. Vajtswv txoj lus tias muaj peb yam tseem ceeb tab sis yam ib yog kev ntseeg, ob kev cia siab na. Tab mus yam thib peb kev hlub, yam kev hlub yog cov nyob mus ib txhis. Yog peb muaj txoj kev hlub ces peb yeej txhua yam tau tib si. Kev hlub npog tau ib puas tsav yam. Es tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam uas Yexus hlub, nej leej twg tsis to taub qhov twg thiab? Nug kuv na, kuv tuaj hauv no na. Nej tsis nug kuv ces nej twg tsis paub ces nej tias, kuv mus tom xwb Vaj Pov tab sis twg tsis paub, tsis tau dab tsi thiab a. Kuv tsis kom nej tau dab tsi tab mas kuv paub tias nej ev cov koob hmoov no uas zoo kawg nkaus nrog nej mus txog hnub uas nej ntsib peb tus Tswv Yexus. Yog nej tsis muaj dab tsi lawm no ces peb xaus na, yog peb xaus, kuv thov Vajtswv. Nej puas muaj cov muaj mob muaj nkeeg qhov twg thiab? Yog muaj ces nej cia tawm duab los. Hauv Haleluyas, tus Tswv Yexus Khetos Naxales, koj tso kuv koj tus tub txib, koj muab koj lub siab rau kuv, kuv thiaj tso tau koj cov tub cov ntxhais nyob rau hauv no, cov muaj kev nyuaj siab, cov muaj kev ua ntsuj plig phem, tshee lub siab lub ntsws kom ua nruj ua tsiv ua plaub ua ntug, koj rhuav tshem tag nrho tsis pub kom nyob rau lawv lub siab lub ntsws. Cov muaj mob muaj nkeeg, muaj ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, koj rhuav tshem tej tuaj tej ntshav kom nws zoo. Cov tsis zoo kom tawm ua quav ua zis mus. Cov muaj kev ceeb kev ntshai, muaj ntsuj plig dub ntsuj plig cov tab kaum lawv, koj rhuav tshem kom puas tsuaj tsis txhob nyob rau lawv tus kheej, kom lawv tau txais kev noj qab nyob zoo, noj qab qhov koob tsiaj li muaj tsiaj rau ntawm koj kuv tus Tswv. Lub sij hawm ntawm no kuv thiaj tuav kuv tus Tswv Yexus Khetos Naxales lub npe thov rau Leej Txiv tus uas saum ntuj ceeb tsheej, tus uas muaj lub zog loj zog nchav, thov koj lub hwj chim kho mob kho nkeeg los kho koj cov tub cov ntxhais ntawm no kom noj qab nyob zoo. Haleluyas, lub sij hawm no kuv thiaj thov los ntawm Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Amen. Haleluyas. Amen.